Bagendi ng'ai mogochia ne chinyimbo koboko, na togende orogendo as'ogochika kwaye, ebitunwa namagoko, Nkogenda tore nka bwoye, nkogenda tore nka bwoye, ase ense engiya. Nkogenda tore nka bwoye, ase ense engiya. Get the point, take a step forward. Tata Nyasae, kwana amo naintwe buna orarere abe buya asore, nakwo ogosaba ase Yeso, oyore Omotooria oito. Ritang'ani nabo nare koira ribaga ntebe ng'a pole ase efamiri y'omogaka o nyancha. Ekiagera bono taiyo, na nasemeiri ng'a Omonene naeire ribaga ri'omogaka ase erieta ria Yeso. Bono ekero ngokwana, tindi gokwanera onyancha oraire, igo ngokwanera abanto bachire omoyega bw'onyancha, abwo bare moyo. Ekero narigereria eulogy, igo narora onyancha omenyire amatuko emiaka 94. Naende naigwa oyomo ogoteba ng'a miaka teiyo omonto agoika, oratenene geita otebe ng'a tiga akwe. Omanyete emiaka na nebekire goetania 11 verse 8 Ecclesiastes. Omonto karagenderere koba moyo ase engaki y'emiaka emenge, tiga agokere engaki eyio yonsi, korende goika ainyore. Ng'a amatuko 'omosunte nabe amange mono. Amatuko 'omosunte nabe amange mono. Onsi onsi aya agochi-gocha. Onsi aya agochi-gocha. Iga are bosa. Iga are bosa. Igo gokoba moyo, gwaetanirie emiaka sabini, gwaikire tamanini, gwaikire tisaini, aye gokera okomenya kwaye emiaka emenge, lakini ona koinyora ng'a gochi bosia aiga, egesunte ng'aki kere? Ekenene. Ekiagera amarwaire nare bosia, emechando nere bosia, okwangwa nkore bosia, aa nkwangwa ore. Nkoborigwe ore amang'ana kwagakorire korwa maega, oakanigwe. Iroka abang'ina baria bagatianire ng'a tekonyarekana, bono iga enyarekanete kwa lasima. Ee bono ebeterereti. Riria gwatebete ng'a tokomenya bwona aa, oria gwatebeti nere omenyete, riria kwamorogete omorogi, nere otakeire gokoretera erongori, onyute onywe igoro yao. Igo lakini ntoigwanaine? Ka nabo ekoba emenge, lakini oinyore ng'a egesunte nekenene, amarwaire iga akomenta, riria okorwariwa pressure, esukari yacha, obonde bwacha korwa maata, yaani amarwaire agosongerera, kwaigwa omong'ina okonya goteba ng'a ntagokwa ntimoke, naki oborwaire obo bwanchanda, ko bono toramobokia maambia tomoikaransie egeteni isiko, tosibe chieri korwa rogoro. Tochisibe nechoki, na etambari, na obokombe. Tomate ng'a bono ikaransa riria ngwateba ng'a okwo otimoke, ikaransa orore chieri chiete igoro, naraitabe. Iyagoteba ng'a motagontiga nyekwere gotomoeria ngokunde. Inki eke mongaserete iga? Lakini botuko ng'aki ateba, intagokwa nkore ng'aki? Igwa 90 verse 10 Psalms. Emiaka y'obogima bwaito nemerongo etano na ebere. Emiaka y'obogima bwaito nemerongo etano na ebere. Onye tore ne chinguru. Onye tore ne chinguru. Eba emerongo etano na etato. Eba emerongo etano na etato. Na obogima obo nigo boichire nobokong'u. Obogima obo boichire nobokong'u. Na emechando. Na emechando. Bono gokoba moyo, gokoba moyo, manya ng'a emiaka eyio buna yaikire igo, emechando nemenene, inkonyuganyugwa ore, abana bagokonyuganyugwa korwa aba abairi bakonyuganyuga, amarwaire akonyuganyuga, iga emiaka buna ekogenderera kobucha, na emechando ng'aki ekoba? Iga ekobucha. Bono gokomenya, Nyasae bw'obuya obonge agokonye, orosie oboamate chingaki echio, erinde neba ngwatimoka, otimoke ase erieta ria Yeso. Banto bande agosinywa kwerigania, okwa, otiga esegi bwoye. Ekiagera obarubaniri bonsi, bake otebire gose ng'aki, abagaka more omosangerekano oyo, ekiagera are omogaka, ntagete korenta amang'ana agusekanete abagaka. Igwa, gokoba moyo, choka enka yao otaratimoka. Basacha more omosangerekano oyo, onye iso orwarire, onye nyoko orwarire, nonya nekero are buya, hakikisha ng'a omogaka oyio mbuya amenyete. Omanyete onye gotagete amasesenigwa, goika onyaminyoki, lasima onyarigi. Aye bera Mombasa bono, erinde oganywe oche gotebiwa ring'ana ri'omoerio, ngokumia ore saa kumi etaraika. Iga ama ama amasesenigwa goika oyarigie. Omanyete abagaka abagosesenia oyokorua, mwana korora egento eke. Nabo nabo oyo oyo otarochi inchera iga, lakini gakomoobeka monwe, ekero araike agotimoka, namomorerere ang'e, nabo okoigwa agocha goteba ng'a getugi ng'ai aye, getugi tata omwana one, naye omenye emiaka buna eye namenyire. Erio riente nyandite neina anga riatebiwa kende, lakini kende ngekoreti ng'aki? 27 verse 1 to 4 Genesis. Mochakano emerongo etano. Eh, okonya gokwana okwo okwana gokogera okweba. 27 verse 1 to 4. Verse 1 egoteba, Ah. Ekero Isaka konya abeire omogotu, Ekero Isaka konya abeire omogotu, amaiso aye konya abeire orotutu, amaiso aye konya aikire ase atari korora, atari korora buya, eh, akarangeria Esau, akarangeria Esau. omwana oye omotangi akamotebia, Ah. Omwana one. Ah. Ere akamoitabera naonda, Ee. akamotebia, Ah. Rora bono inche nagotire, Ah. gose timanyeti engaki egokokwane. Alafu. Bono bogoria ebitwarero biao, nabio egochi Egochi. egochi yao Ah. ere ne chinsara amo Yeah. nobotabu bwao. Yeah, bono. Ogende barabwo otware ching'iti ondetere chinyama. Erio ondoserie endagera engiya, eria nyanchete, oyendetere indie, erinde ngosesenie konde moyo ntarakwa. Amina. Iga akomoseseni kare moyo atarakwa, tari komoseseni bosa, iga akomoseseni karetire. Naye gokoba ase okoba, reta nka, erinde chingaki chi'amaseseni chigoika, osesenigwe ase erieta ria Yeso. Igo tori gosesenigwa gose onye tori korwa, goika orue. Bono omonto nare onya goteba ng'a mbare enka tokaiboiri, bamura ikomi, yaani igo inche bweka ndigereiri, aye rigererigwe aye bweka, ekiagera amaseseni nigo agocha aye bweka. Igwa naende omogaka onde, omogaka nare nere okwebanga, ekero arorire ng'a ngochia are gokwa, ere iga akorangeria abana baye, obatebia ng'a ikaransa, mbatebie amang'ana agochia kobachera 49 verse 1 and 2 Genesis. Erio Yakobo akarangeria abamura baye, Yakobo akabatebia, akarangeria abamura baye akabatebia, Sangererekana ase 'nda, Eh. mbatebie amang'ana arabanyore ase amatuko agochia. Mbatebie amang'ana arabanyore ase amatuko agochia gocha. Inchuo mo- inchuo montegerere inwe abana bane. Inchuo montegerere inwe abana bane. Montegerere inche Israeli iso. Montegerere inche Israeli iso. Isato, Ah. Rubeni, Ah, ti mbibere nateba, ayio tiga bachie kona gwesomera, kiagera nakwanete abwo gocha maate, nomaete buna akwanete. Igwa, iga akobatebia ng'a inchuo gocha montegerere, igo omonto okarare, onye togosuka gocha ang'e otegerere, aye igo oyiete buna monyoncho ayiete. Naki gekogera akamura kande gatebete, fimbo ya mbali haifanyi nini? Bono goika oike ang'e. Omanyete abamura mbare bakorangokia ase nkoraeta, omoibori karwarete mbamanyeti, mbaigweti, lakini gakure igo bare ang'e. Omanyete aria are omosaria, nki otakoberera are kogenda kogenda iga amang'ana aywo aere onde atagochwata. Omomura okorokwa Yusufu iga akoberera ise ang'e, erinde ekero ise atimokire ochiike abarwaria ba ise bamoake amariogo. Bono rende buna okare Nairobi, okaba Kitale, mogaka gagotimoka toiyo, ng'o ogotebia abanyagitari buna bakogacha omobere? 50 verse 1 Genesis. Erio Yusufu akamogwera ise obosio bwaye, Ah. akarera na komonyunyunta. Alafu. Agachika abarwaria abaare komokorera, ng'a baake Israeli inse amariogo, tabase kogunda. Yes. Naboigo abarwaria bamokorerete. Agabachika, igo noo arenge, naye takoba are are koroche ng'a omoibori narwarete. Takoba are are, ng'a bono omanyete momanyete inche, meremo yane teri kong'ara ao, yaani ekero orakwe igo oragenderere emeremo eywo gokwete. Kee, naye emeremo tiga ekware ao, ekiagera oyo iso. Abanto baria batari goika abaibori ang'e, baria mbaria bakona koragereria abaise, batari gosesenia abang'ina, 30 verse 11 Proverbs. Ekegori nkere gekoragereria abaise. Ekegori nkere gekoragereria abaise. Na tikeri gosesenia abang'ina. Aande nkeri gosesenia bang'ina. Yaani akona koboria ng'a gotabagaka kegori kiao, nigo bakwete baerire, nki aye oganyete? Bibilia egontebia ng'a titong'aineka, Nyasaye tari gokorerwa echeche, eki ogosimeka nakio ogokora ng'aki? Abanto bande tatageti omoibori kagotire. Ekero omoibori agotire, ng'a obeire omosigo, obeire egento egeke, agwenerete gochaya. 23 verse 22 Proverbs. Igwera iso Igwera iso oiborete, okoiborete, na tobaisa gochaya na tobaisa gochaya nyoko ekero agotire. ekero agotire. Bono gakogota tori komochaya, igo okomosika buna omoibori, ekiagera nere ogerete ore eki ore. Lakini ekero agotire, akona korutanu, inche tia takobera bwona, na oyonde okana gochia aria, na oyonde okana gochia aa, ande momanyete egento abasacha bakongokia, ekero ere ng'a ng'ina biara, ng'ina biara, okoigwa agoteba ng'a morete gocha aa ng'a bono ase toramoire nyagitari bwango, lakini ekero ere ng'a ng'ina, okoigwa akonya goteba ng'a na abange tore. Tari inche bweka nde, titong'aineka, Nyasae tari gokorerwa echeche, eki ogosimeka nakio ogokora ng'aki? Abanto baria bachaete abaibori 27 verse 16 Deuteronomy. Aragererigwe omonto ogochaya ise. Oaragererigwe omonto ogochaya ise gose ng'ina. Abanto bairanerie batebe amina. Abanto bonsi bairanerie batebe amina. Bono naye gokoba moyo, tobaisa gwancha oragererigwe. Ing'ana ki omong'ina Tabita bono agoteba buna toikaransete iga, indi riria agotebia abana baye mbamura kombaiseke? 71 verse 9 Psalms. Tobaisa gocha gonchwara. Tobaisa gonchwara ekero ndabe nagotire. Tontiga ekero chinguru chirabe chiang'ereire. Iga ekero omong'ina Tabita chinguru chikomoerera, abana baye timobaisa komotiga, momoikie ang'e, ekiagera ninwe chinguru chiaye. Omanyete egento abanto bande bakongokia, ekero amang'ana buna aya abeire, okoigwa bagosoma nyomenda isato ebibugo bitato, nyomenda. Ogocha ng'a bono ase yaikeire, inche amo na nka, bwamate mbokoreti ng'aki? Baminto, inwe amo na nka, obwamate bobo, ekiagera omong'ina noyo akorete ng'aki? Noyo are, naende omong'ina otigaire ase more mwensi. Kende igo gekoba, rangerania, tebania, onye konye kende keroo, ekiagera abanto ase bakomenya goika ogoetana kobe. Nyomenda isato ebiungo ikomi, igo egoteba ng'a chaga mwangane, mwanchanere arari. Igo. Nyasae bw'obuya obonga abakonye abarente amo, Inee, baraisa koichicha amo, erinde banchane? Ninki kerabe? 133 verse 1 to 3 Psalms. Rora buna ere buya na okogokia okonene. Rora buna ere buya na okogokia okonene, ekero abanto abamo bakomenya amo baigwanaine. Amang'ana ayio nigo anga buna amaguta akweakwa are amaya mono, Alafu. akonyororoka gochia ase chingeru chia Aroni, aitekere omokoba bwe rigoti ri'eganchwa yaye. Alafu. Naende nigo anga buna riime ria Herimoni, Rigotonya igoro y'ebitunwa bia Sayoni, Naende, rora agwo Omonene Rora ogosesenia agwo ogoseseniwa, ase abanto baigwanaine, abanto banchaine, aroro agwo Omonene ochiikire ogosesenigwa, ogosesenigwa na na obogima botari nomoerio. Haleluya! Nyasae bw'obuya obonge abakonye. Naende gokoba moyo naye, ancha gokorera abande amaya. Omanyete nacha nkanyora ng'a naende abang'ina, abang'ina abange bono, bono nachire ase omosangererekano. Abang'ina mbare tiga ndaborie, anekere riome, ochake kwanekerera ebituma, embura etwe rinyore isiko, ritweru, rirwa rimokerere igoro ake, orariirani naende oribambe, ndirabe? Nki ritaikobera? Ng'a riomire, omanyete abang'ina mbare banga riiyo erio buna naeresire igo. Aria ogokumia ng'a gaki buna oyo, inki bono kemoriete? Naende ime ya edini noo akorete ng'aki? Mariogi onsi mpaka eria aye noo rikorete ng'aki? Omete pa! Naro osome egetabu gia Isaya egoteba ng'a abande bometie emetwe buna ekegionkori. Bono naye gokoba moyo omong'ina, abagaka omanyete nkorendwa bare, nki omanyete bakorenderwa, barabwo mbabwati mang'ana amaange, mbabwati metondoro, lakini abang'ina, yaani egari, yaraboria, epikipiki eratirimboka nse ategosoka roche? Ase aye egari netirimboke? Bono abang'ina tonga chigari, chikorondia. Lasima eete iga kaegende, lakini abagaka okong'ang'a gocha aye nyuma buna nkoba bono riaringi nkaroche ense eye, omogano oyio okorire ki? Kee, naye gokoba moyo, anche orendwe enchera ende yonsi buna abana bakonyara, tagosaba ensu, erio konyora nonye na omena nache arie endege. Kee, yaani ee nabo oigwete orie, lakini rende onye teratoka, karwa ribaga ekiagera nkona korigigwa ere ase erieta ria Yeso. Abana mbare banchete abaibori babo, ase eng'encho bakonyora chibesa chia obogotu. Chibesa chia obogotu chitare koba ororo, mong'ina tare konyora morendi, mogaka tare konyora morendi, ng'a bono chibesa echi nachi chigerete abereire ang'e, naende chibesa echi nachi abamura bande bakobuna, nachi bakonya goteba ng'a intwe ntotageti gochia oo, oyo okoria chibesa chiaye ere tiga asugurike. Aye iga bweng'ainete, chibesa chia omong'ina, chibesa chia omogaka, ekero gwachirire, tagochibacheteria ebinto biago. Kwamanya goteba ng'a oyo omama, na inche na omwana oye, ng'a bono mari na kurana, aye iga bweng'ainete. 28 verse 24 Proverbs. Omonto okoura ise gose ng'ina enibo. Omonto okoura ise gose ng'ina enibo yabo. Erio oteba. Erio oteba. Ebiti biri bibe gote chibesa nechia mama. Igo nomoiseke Orire omosaara bw'obogotu, obwatie enchera noro gochia bwoye, omanye kogenda gotoma amang'ana korwa bwoye gocha, ng'a bono omong'ina oyio inwe morarore buna moramorende, aye ngokumia ore. Tomorende naki kore ne chibesa? Kee, onye chibesa chire echi'omong'ina, karie, renta, gorera omong'ina keria getakeire. Onye chire echi'omogaka, morentere, moe egento getakeire. Omogaka bweka otae chibesa na oyogotoma abakiare onkubokia, ekiagera arwarete, akonywa amariogo, naende omanya goteba ng'a eki naki lakini erasima, ere bono ere morendere chibesa echio. Bono omonto omanya goteba ng'a ebi tibiri bibe, onye na akaboremo omogaka agorete gakaagachire chiduka, omomura obwatera koboko, gaonchoka kabe akaye. Ase omong'ina akorara, iga atebie abachokoro ng'a nsibere engori igoro aa, erinde gonkoimoka nabwaterere engori, namanya goonchoka, ekiagera nemete igoro. Erinde ekero akure kwamanya kong'a mamu, rest in what? Omanyete aye abweng'ainete. Igo gokoba moyo, ancha abaibori, na abaibori aba bagwanchwa, na barabwo babe tayari gwanchwa. Abaibori mbare banarete kweiranana, ochie gokora eke, tarochi, na oria okona gosiara emenyeri buna nyakanga, yaani okumina gaki mbokong'u ki obo. Abaibori aba bagotire, aye manya ng'a abana bao nonya mbakorendeti buna otagete, manya ng'a Nyasae ogotongete, nakomanyete, nere orakorende ase erieta ria Yeso. 46 verse 3 and 4 Isaya. Inwe. Abororeri rwa Yakobo. Abororeri rwa Yakobo. Inwe abatigari bonsi b'Abaisraeli. Inwe aba nabeire mbabogoretie korwa ekero mwarenge ase chinda chi'abanyoko, na korwa ekero Mwaagatire. mwaagatire ase amaboko 'abanyoko, nyigwere. Ninde ninche ndabe amo nainwe nonya ngoika engaki y'obogotu bwaino. Omonene nere okoba nabanto abagotu nonya ngoika engaki y'obogotu bwabo. Ekero morabe mwagotire kegima. Ekero barabe bagotire kegima, ne chimbuche chiarabire se. Nimbe nkobabogoreria, nkobabogoreria. Nigo igo. Nimbe nkobabogoria. Ninche ninche nabatongete. Monene nere obatongete. Nimbarende. Nabarende. Nimbabogorie. Nababogorie. Na kobatoria. Na kobatoria. Haleluya. Tari mang'ana bana mbakoireti buya, lakini oyo ogotongete nakomanyete. Kwarosire aye nagochandeka. Gaki tiga, tiga, korera abwo. Tebia Omonene emechando, nere omanyire. Abaibori mbare banchete kona koragereria abana babo, abekire koragereria, yaani akoragereria nonye mbosa, okoragereria gotabwati sababu, inkori goikerera oria oragererigwe. 26 verse 2 Proverbs. Buna enchiro. Buna koreng'ana enchiro. Ekona Ekona-koong'anya. Na buna egesiongororo. Na buna egesiongororo. Gekoiruruka. Gekoiruruka. Naboigo na okoragereria gotari nengencho. Naboigo nokoragereria gotari nengencho. Gotaikerere oria oragererigwe. Aye nomoragereri, onye tarakogosera kende ngekoba. Naki gekogera nasoma korwa omoino ng'a aragererigwe omonto ogochaya ise gose ng'ina. Bono onye tagochayeti, nomoragereri kende buna eki nkeiyo. Inee! Araba nkomoragereria are, inki kerabe? Gose gati y'omoibori na omwana, ning'o bono okoragereria oyonde, gose ning'o okoragereria oko korabwate? 109 verse 17 Psalms. Ere nigo anchete koragereria. Ere nigo anchete koragereria. Bono tiga okoragereria okwo komoiranere. Bono tiga okoragereria okwo gokoiranere, ekiagera onarete kona-koragereria. Ere tancheti gosesenia. Aratiga, egento ekio ogosoma naki kerichire, tancheti gose tanchete. Ere tanchete Aye gosesenia. tata, share. Ere tanchete gosesenia. Ase ayio, ogosesenigwa kobe are asore, ekiagera mbwancheti gosesenia. Igo aye onye emeremo yao nemerumo, emeremo yao nokonya koragereria, aye keria okoragereria gekoiranere ase erieta ria Yeso. Takomenyera obogima bw'okona koragereria abanto, ng'a naye bo, naye bo, naende eri ki toragoserwa kende. Bono naye gokoba moyo, tenda wema, fanya nini? Omong'ina Tabita otigaire bono omoboraka. Naomi nagenda Yuda, oika ororo, otindeka omogaka oye, otindeka abana baye, omanora koirana. Ekero are nchera gocha, otebia baka abamura baye ng'a irana monywe omwe. Naende bainyora rigianda bararera. Lakini oyomo ochia goaka esabu oteba ng'a omong'ina otebire buya, ogenda. Oyonde ere oteba ng'a ase ogokwera, na inche noo ngokora ng'aki? Bono abana baria b'omong'ina Tabita, mobwate Tabita, momoikie ang'e baria bakabamura baye, buna Rutu akorete, ekiagera ekero orakore ayio, nonye nabagaaka b'ekenyoro mbakwane ring'ana. 2 verse 11 Rutu. 2 verse 11 Ruth. Ochakera Boazi 10. akamoeneria. Chakera 10. Rutu agatung'ama inse akaumama, Eh. akaboria Boazi, Yes. Naki gwakora kwanya Kwanyenchandera Eh. na gonkorera buna iga, Yes. na inche nomomenyi inde Eh, inde bono. aa. Eh. Boasi Eh. akamoeneria, Eh. Natebigwe amang'ana onsi. Natebigwe amang'ana onsi. Gwakoreire nyoko. Gwakoreire nyoko biara. Korwa ekero omosacha oye Korwa akwete. ekero omosacha oye akwete. Namanya buna gwatigire iso na nyoko. Akamanya buna omosubati oye atigete ise na ng'ina. Na ense yao Ee bono. kwaiboreretwe. Igo gokoba moyo, kora amang'ana amaya, baria bakorokwa bakabamura, nainwe kora buna Ruth, erinde erio abagaka bare ekenyoro batebe ng'a mwakorire ring'ana rigiya. Omanyete omosubati nare ogokwa ekura tiyarutwa, omogaka oboria korwa ng'umera nki ekio? Naye ayamboka amamura bwa oyonde okure, ororia oyo, oria omogati oh oh pore, ko bono tiga akwe gaki, gose omong'ina pressure ne ebalansi. Igo otebire kende. Naye mbwanche amang'ana buna ayio arue ase emenwa y'abanto, ekiagera osesete nyoko biara, ekiagera osesete iso biara. Naye tiga batebe ng'a oh, amakweri aya bori airire abanto, okaga nyomba ntwakora ng'aki? Ekiagera gwakorire amakora amaya. Omong'ina Tabitha, egento giochi kiangokia ekemo, ekero omong'ina atigairwe omoboraka, yagotiga gosaba, naende otiga kogenda ekanisa, obakonya buna eyanga, ng'a omanyete inche korwa riria nachete nkarosa, ng'a bono tindochi ase ndochi, 2 verse 37 and 38 Luka. Ere nigo arenge omoboraka bw'emiaka emerongo etano na etato na ene. Ee. Atana korwa ase Hekalu ime, korende akaba okweng'ata na gosaba, na ogosaba, Ee bono. na gosasiima obotuko na omogaso. Igo mong'ina Tabitha akaba ekanisa, obe gokona gosasiima Nyasae obotuko na omobaso, ekiagera bono nere otigaire ribaga ri'onyancha, buna Daudi agoteba ase egetabu gia Saburi, Kabe nyomba mwa tata, gokoba nyomba mwa tata, tokogota, togokorekana, igo okoirana onakorereta ase erieta ria Yeso. 92 verse 12 to 14 Psalms. Omanyene oboronge nasoboke buna omokendo, Alafu nakire buna eh eh, omocharake. akire ki? Aye tata, soma egento kerikire. Nakine buna omocharake o Lebanoni. Nakine buna omocharake o Lebanoni. Abwo basimekire ase enyomba Bono baria basimekire ase enyomba y'Omonene Nigo baragenderere korereta. nigo baragenderere korereta ase chigora chia Nyasae oito. Haleluya! Alafu verse 13, 14. Abwo nigo bakogenderera goseboka nonya bagotire. Yes. Nigo baragenderere. Igo baragenderere kobesea. Igo gokoba mwa tata, tori kogota, lakini gokoba ense, ebitina gobichire omotwe oo, endamwamu namba eyemo, ribero naye otang'aine, ebi bionsi mbigosiongorokaine. Naende iroka abanto baria babegete ribero koba egento kia eng'encho, aye nomanyete ng'a tobwati amauga ase omobere oo, omachani endwani ekobwata iga gwakure, ekiagera ribero riasaririe amauga. Inta 14 verse 30 Proverbs. Enkoro y'omogoko. Enkoro ere nomogoko. Iga ere obogima bw'omobere. Iga ere obogima bw'omobere. Korende ribero. Korende ribero. Nigo rire obogundo bw'amauga. Igo rire obogundo bw'amauga. Onye konarete ribero, aye tobwati mauga, mauga agundire. Naye ancha rigereria egento ki'omonto, motigere ng'a rende Nyasaye kamoseseniri, nere tiga atware. Takoigwa ng'a kanga naye, takoigwa ng'a kanga tatwara, na kanga taba oo. Muktasari, muktasari igo ng'ai? Amang'ana amayia ase egento ki? Abanto mbare bagotire, batari gochia ekanisa, okoigwa agoteba ng'a ekanisa rero na eyabake, ng'a bono omanyete gekatwa akaminyoka, bono twarosire, timanyeti ere ase asomete eight verse 4 Zakaria. Aya naro Omonene bw'Emeganda agoteba, Araria aya. Abagaaka na abang'ina. Abagaaka na abang'ina. Nabanyorekane. Nabanyorekane ase chinchera chia Yerusalemu naende. Kera oyomo nabe nenyimbo yaye. Kera oyomo nabe nenyimbo yaye agwesirera, ekiagera babeire abagotu mono. Bagendi ng'ai mogochia ne chinyimbo koboko, na togende orogendo as'ogochika kwaye, ebitwe. Nkogenda tore nka bwoye, nkogenda tore nka bwoye, ase ense engiya. Nkogenda tore nka bwoye, ase ense engiya. Igo gokogota, gota gochia ekanisa. Takogota gochia kioreri, naende nomanyete egento bakongokia, kanisa ero nabo atachie, lakini kebe ng'a simbarati ngocha arenge ekanisa naende abanto, mokoreng'ina narachi ganyere nka, eateba ng'a karwa nchia abwo, magu bono, karwa nchia abwo, rwa nchia abwo, eraike etoroke. Riria abanto bagoonchoka iga ekiagera tari nguru, abanto nki barakore? Baete igoro, ng'a kanisa ero takonyara kogenda, genda ekanisa ase erieta ria Yeso. Abanto mbare banchete echeche, naende tari gokora cheche bosa igo, omonto nare okomorasimiswa ore ime, Okomobekera erasima ng'a bono kora echeche, riria omonto oria atakabeire ime, oyo iga arenge buya, omonto oyo ogochia gosoa ime, okoroga obongo, kwanyora omogaka omoneene, kwanyora omong'ina omoneene, ochakire echeche. 20 Verse 1 Proverbs. Edivai ekoreta echeche, ekenyugwa egetindi egekoreta eriomana. Onde bwensi otari gokianga, ee obong'aini bokomobora. Igo naki gekogera akoimoka koruka buya atari kwomana, lakini okogenda ogochia koirana, kwaigwa okobana ng'a ore omochie oyo, ing'o ogokwana konge tani, Ekiagera riria arua, oyo ogokwana korwa ime takorete ng'aki? Tarenge oo, iga agende ochie omonyora nchera. Naende rende koragende ochie konyora omonto oyo ime ogokwana korwa ime, gokogenda tagochutia, takobeka bisinini, aye ikaransa, onye nabasani bakoe, onye ne chibesa gwakorera ekonda beka oo, erinde Omonene gakoumerana naye ase esegi, anyore inguru ore 25 verse 27 Yeremia. Erio ngatebigwa ng'a mbatebie amang'ana aya. Ara aya naretire ekenyoro eke kia mochoro. Amo nigo emegano ya Nyasae o Israeli agoteba. Araria aya. Kanywe. Kanywe. Motinde. Motinde. Na moroke. Na moroke. Mogwe inse. Mogwe inse, na timoimoka naende, ase engencho y'esegi ndarente ase egati yaino. Igo gokogenda oo, tagochuti bisinini, aye kanywe, kore nchera gocha, erinde ogochwe ase emete ere, okage gwaikire bwoo, erinde erio riumbago riarenge orie chinsanako, rirwe rimanye ng'a aye nomorebi. Mbora ndiramanya bo. Igo gokoba moyo, aye kanywe, lakini omanye ng'a esegi y'Omonene nekorete ng'aki? Nero. Naende igwa, abarebi ebainyete gokwa botuko. Morebi omanyete tanya gokwa mogaso. Lakini abwo ore gokwa korwa ekero abwo ogocha ka, iga agokwa botuko. Inki omanyete esababu? Second Samuel chapter 13 verse 28. Abisalomu Abisalomu agachika abasomba baye, agachika abasomba baye, akabatebia, Ah. Morigererie ekero Amunoni anyure atindire, Igo ogokoganyora atinda. na moigwe ekero ndabatebie ng'a moake Amunoni erio agwo Ah. moake kegima, Igo. momoite akwe. Igo. Timwoboa, Yaya. inche na Ninche nabachika, mokore bo, mobe abakong'u, naende mobe abaremu. Igo oyokomoita iyakoba omokong'u, naende obe omoremu, naende obomaene omwake esabari eyemo, omogano oyio okora ng'aki? Aba barabwo bakonywa pimire rende, oigwe bagoteba ng'a inche omanyete, barabwo aria abang'ina bagotiringa tinkonywa, inche nkonywa aria apimire, bono bampimire. 23 verse 29 to 35 Proverbs. Aba bapimire mbari bamwabo Napoleon, Senator, Imara kama simba, Pambua, aya aro iga apimire, bono bampimire. Ning'o oyio ore nobobe? Ning'o oyio ore nobobe? Ning'o oyio oichanete? Ning'o oyio oichanete? Ning'o oyio okorwana na Ning'o oyio okorwana na kwerera? Ning'o oyio oakirwe chingoma Ning'o oyio oakirwe chingoma chitagwenerete aakwe? Ning'o oyio obasiretie Eh, obariretie aye amaiso? eki nento kiao gosoma. Obariretie amaiso. Yes. Ning'o oyio obariretie amaiso? Nabanto abwo bakona konywa Nabanto edivai abwo bakona konywa edivai ase chingaki ase chintambe, chingaki chintambe, nabwo bakona korigia nabwo konywa bakona edivai korigia konywa edivai yochoganire neyende imara kama simba na Coca-Cola. Igwa, bae richiko nabarabwo, kebungo eki kere inse. Tobaisa koria tobaisa koria edivai koyabaririre. Alafu Ekero ekobera eh, ase egekombe na koirana inse ng'ora ng'ora. omoerio inki gekoba? Omoerio Eh. nigo ekoroma buna eng'iti, Eh. korasa buna riobi. Yes, gokoba moyo, aye onye gwaochoganiri, miami. Orenge ng'a korwa gwaochoganeti, riuro riria riakorire ng'aki? Bono siba, chaka gosongora rigoti, ekiagera bono eng'iti yakorire ng'aki? Bono baria bakonywa ayachenire, apimire, na aba bakonywa atapimiri, egento na ekemo, Isaya. Isaya isano, verse 14, ase ayio nabo egochaka igo. Ase ayio, Eh. aase abakuure atoonire, Yes. na goasamia omonwa oye goetania ekerengo. Halafu. Na abare nobonene ase omochie oyio, Eh. na emeganda ere aroro, na ebiombe bire neburuburu, na bonsi abagochenga bagochenga ime yaye, Eh. mbatirimboke gochia aase agwo. Ring'ana eri rioka igo, ase abakure atonire, aye kaboo, onye nabwate chinsa, anga nasoma nonye na enchera ogwente kogenda, takogenda nchara, Isaya isano ebungo ikomi na kemo, takogenda nchara, erinde ogende koigotete esegi y'Omonene ekokoboko. Abagambi bakogambera ababoraka ne chintakana ebiina, 19 verse 15 Leviticus. Leviticus 19 verse 15 eki nekia abagambi boka. 15 agoteba, Ah. Timokora aya atari boronge ekero ebiina bikogambwa. Timokora aya atari boronge ekero ebiina bikogambwa. Mobaisa gwanchereria omotaka. Tobaisa gwanchereria omotaka. Gose koiroka omonda. Gose koiroka omonda. Korende Eh. monache ebiina ebironge ase abagisangio baino. Eki gioka igo, tenena namagoro abere, naye manyekana ng'a oria ere pi. Onye okanire okanire, oria iga agotenenera ekeene. Igwa naende abagambi aba ekero bagotenenera ekeene egento kegochia kiaba, Amosi isano, ebibungo ikomi. Esababu nere abwo ekogera abagambi batari gotenenera ekeene. Amosi isano, ebibungo ikomi. Abanto nigo bagechete oria okorwanerera ekeene. Abanto bagechete abagambi baria bakorwanerera ekeene. Agwo ase ekegambero. Agwo ase ekegambero. Kere geita. Yes. Na bagechigwa Eh. oyogokwana ekeene. Monto ogokwana keene tatakeiri, lakini mpaka riria atari gotakerwa, aye ekiao nkeri naki, Nyasae agokonye ase kina kende gionsi kegocha ase obosio bwao, okegambe buya, na igoro eitabe ng'a gwakegambire buya ase erieta ria Yeso. Otakegambeti buya 40 verse 23 Isaya. Takegambeti buya, noo okoenda gochia, noo bwoye achiire gochia. Tiga bachie kona gosoma aye. Abanto mbare ense eye, bakoigwa buya, ekero omobisa oye anyorirwe na emechando, okoigwa agoteba ng'a igo kidore, eki naki kiamonyora, ee igo. 24 verse 17 and 18 Proverbs. Tobaisa kogokia ekero omobisa oo agure. Tobaisa kogokera emechando y'omobisa oo kagure. Na enkoro yao taibaisa gosasoka. Enkoro yao tesasoka ekero omobisa oo agochirwe. Omonene nigo ararore okogoka okwo agechigwe. Omonene okorora okogoka okwo buna ogogete igo na gosasoka, iga akogechigwa. Erio aonchore endamwamu yaye. Ase aonchore endamwamu yaye. Erue ase omobisa oo. Erue ase omobisa oo, echiche asore. Igo gokoba moyo, takogokera emechando y'omobisa oo. Abanto mbare omosangererekano oyo batari gochia kanisa, bagoteba ng'a amatuko ayio ng'are akare, akare are. 6 verse 3 and 4 Amos. Obobe nobwaino. Obobe nobwaino. Inwe abamogoteba ng'a rituko. Ng'a ng'are rikare. Na mwanchera ogokora okobe Eh. kw'obotindi kobeera ase egati yaino. Igwa, ng'a rituko erio igo rikarare, na totaratooreka, tiga toraganya, ng'a omonto aganyete ogocha korwara okonyareka ogoika nse pi, amanye korangeria ebatiso, ng'a ore na magoro na maiso igo takogenda kanisa, aye iga bweng'ainete. Igwa, soma verse 4. Obe nobwaino inwe, Eh. abamokorarera Abamokorarera amarere, amarere. achabeire amaino, Achabeire amaino ye chinchogu. naende mwaba mokwerambora Naende mwaba mokwerambora ase ebirogo bi'ogwotota. Bigwotota. Kerogo nkere ogochia korigereria gwakumia ng'a gaki ekerogo eke irenga gose kiagoretwe, yaani ogoikaransa iga kwaba buna esese ya omosongo ere ekerogo igoro, ekiagera kerosiri buya. Eke bono naki kenenetie omonto, ng'a ekero aroche abangirie igo, ng'a natatoreka, ng'a rituko ri'omoerio igo rikarare. Bibilia egoteba, naende amang'ana aya amaya y'oboruoti, narandigwe ase ense yonsi, na ase ebisaku bionsi, koba kirori eri bwango omoerio okore ng'aki? Ochiche. Efamiri, Bibilia egoteba, Omonene natinyie kera ririga korwa ase amaiso abo, amakweri takoba oo, nonya nokweumia. Mwenyezi Mungu awabariki. Mochenu Nyasae, mbuya mono ase eng'encho kwabera amo naintwe, gwakwanire amo naintwe ase eriogi rikoigweka. Magega twamenyire mamincha nokogania kwao ase eng'encho ogotamanya ekere ase amariko. Mbuya mono ase engencho Omoika otoorokeirie. Bono gatokorwa amang'ana aya toyabeke ase ebikorwa. Omochie bw'onyancha twayoretire ase obosio bwao, obasesenie ekero bagosoa na ekero bagosoka. Chintakana na ababoraka na abao, bono twabakoereirie oire ribaga ri'onyancha. Ekero emeroberio ende egendererete twayeretire ase obosio bwao. Kora onsi buna origetie, nakwo ogosaba ase Yeso, oyore Omotoori oito. Get the point, take a step forward.